The mighty name of Jesus. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Φύβε τον Ιησούς Χριστός. Τι της έχεις κάνει? Και πώς τι είναι πράβιο? Στη ζωή της, στο γάμο της, στην οικογένειά της. Βα ζυβότη, βα στεμέστο του, βα πράκη. Σας θυμίζει κάτι αυτή η προσευχή που κάνει? Είναι ξένες γλώσσες που πολλοί από εσάς προσεύχεστε. Ξένες γλώσσες που προσεύχεστε. Πότε πώς κάνει? Είναι, της έχει δώσει κατάθλιψη. Της έχει δώσει κατάθλιψη αυτό το πνεύμα. Και ό,τι άλλο μπορεί να ακολουθήσει, μόλις πάθεις κατάθλιψη, μετά όλα υπολειτουργούν μέσα στο σύστημα. Είναι σαν να λέμε, το αυτοκίνητό σου ανεβάζει θερμοκρασία. Άμα αρχίσει και ανεβάζει θερμοκρασία, μετά δεν πάμε καλά. Εσείς οι μηχανικοί, τι πρόβλημα έχει το αμάξι όταν ανεβάζει θερμοκρασία? Ψυγείο, φλάτζα κεφαλής, τι πρόβλημα υπάρχει? Έτσι είναι η κατάθλιψη. Μόλις έρθει η κατάθλιψη σε έναν άνθρωπο, αρχίζουν μετά πολλά βγαίνουν. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Βαφήμαι τον Ιησούς Χριστός. Διατάζω κάθε πνεύμα που δεν είναι από τον Ιησού Χριστό. Заповядвам на всеки дух, който не е от Исус Христос. Να φύγει έξω. Да излезе вън. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Во името на Исус Христос. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Во името на Исус Христос. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Во името на Исус. Πόσο φυσιολογικό είναι αυτό, την ώρα της προσευχής, κάποιος να αρχίσει να τσιρίζει, με αυτόν τον τρόπο. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Βα φύμε τον Ιησούς Χριστός. Σε διακηρύττω ελεύθερη. Заявявам, че свободна. Στο παντοδύναμο όνομα του Ιησού Χριστού. Είμαι ένα Ιησούς Χριστός. Αμήν. Είσαι ελεύθερη στο όνομα του Ιησού Χριστού. Свободна си в името на Исус Христос. Είσαι ελεύθερη. Свободна си. Είναι ο άντρας της. Βάσιας σύντροφος ли е? Το δαιμόνιο της έδινε κατάθλιψη, να στεναχωριέται. Δαιμόνιος ή δάβασε depression, να σε притеснява. Να στεναχωριέται, να κλαίει όλη μέρα, ένα βάρος στην καρδιά της. Ένα тежест в сърцето й. Και από τότε που ξεκίνησε αυτό, άρχισαν πολλά πράγματα να συμβαίνουν. И от тогава, от когато започна това, много неща се случваха. Παντού, στη σχέση σας, παντού. Във вашата връзка, навсякъде. Επηρέασε πολλά. Повлияе върху всичко. Αλλά τώρα είναι ελεύθερη. Но сега е свободна. Είσαι ελεύθερη στο όνομα του Ιησού Χριστού. Свободна си в името на Исус Христос. Сос, благодаря на Господа. Ευχαριστώ τον Θεό.
Сестра, поздравяваме в името на Исус Христос. Моля, представете се, кажете вашето име и откъде сте. Казвам се Анелия Илиева и съм от България. По време на линията на молитвата видяхме Божия човек да се моли за вас и да ви пророкува. Чухме Божия човек да казва. То демонио ти седине катафлипси, на стенахоргете. Демонът и даваше депресия, да се притеснява. На стенахоргете на клей, да плаче, оли мера, цял ден. Една варос στην καρδιά της. Една тежест в сърцето й. Και από τότε που ξεκίνησε αυτό, άρχισαν πολλά πράγματα να συμβαίνουν. И от тогава, от когато започна това, много неща се случваха. Παντού, στις σχέσεις σας, παντού. Във вашата връзка, навсякъде. Επηρέασε πολλά. Повлия върху всичко. Αλλά τώρα είναι ελεύθερη. Но сега е свободна. Как потвърждавате това слово във вашия живот? Точно така. Много години съм бях в много тежко състояние. Колко години продължи вашата депресия? Около 20 години. Бях в такова състояние, че не можех да излизам, да се срещам с хора. Можех само да плача и да стоя, да гледам телевизия. Ако имаше някакъв проблем, който трябваше да се разреши, аз не можех да се справя. Седях и бях като парализирана. Съпруга ми се опитваше в началото да ми помогне, но след това започна все повече се оттегля в работата си, защото не знаеше как да ми помогне. И постоянно се заплашахме, че ще се разделим, ще се разведем. Къде отидохте, за да намерите решение на този ваш проблем? Съветвали сме се с някои пастори и малко са ми служили като молитва, са молили някои служители за мен. Използвахте ли някакви лекарства, за да ви помогне? Само билкови лекарства. Всичко това е донесли някакво решение на вашия проблем? Не, не помогна. Нещата се задълбочавах. Когато Божия човек се помоли за вас, как се почувствахте? Преди да се помоли за мен, започнах да дишам много честено, а като се помоли, изгубих контрол върху тялото си. Видяхме един чист дух да се освобожда, да излиза от вас. И накрая на молитвата Божия човек ви декларира, че сте свободна. Вярвате ли, че наистина сте свободна след всички тези години, които ви измъчваха? Вярвам, че съм свободна и благодаря на Господ, че ме освободи. И ние искаме да благодарим на Бог за това чудесно освобождение, което ви даде Бог. И сега искаме да ви помолим да дадете вашето обещание към Бог. Кое е вашето обещание, което искате да дадете на Бог за това чудесно освобождение, което ви подари? Ще му благодаря, ще го прославям, ще свидетелствам за това, което направи и за това, че вярвам, че когато Исус Сина освободи, е наистина свободен. И ние също така искаме да ви посъветваме да направите Словото Божие основа на вашия живот. Така че това, което получихте, да остане за постоянно във вашия живот в името на Исус Христос. В името на Исус Христос приемам, амин. Thank you, Jesus. Thank you.